Uyanêrız, koşêrız muzıkayı da gülüşlän adımnêrız eni günä. Çünkü büün bizi bekleer büük işlär. Herkez dä kendi uurunda onnarı aslıya çıkarsın. Bunu bütün ürektän sizä dileerim. Uyanêrız TGRT kanalınnan birliktä. Hayırlı sabaalar. Bay Mitilän Bay Peti bir barda karşı gelerlär. Onnar iki svatun, siirek pek buluşêrlar. Filcan, filcan ardına durmadan buyurêrlar. Hiç saada da bakmêêrlar, raat-raat konuşêrlar. Svatelärsä onnarı her erdä arêrlar. Sölenä, sölenä, bir türlü bulêrlar. Ama svatuların kafasına rakıcık çıkmış. Koşulunca muzıka onnarı da oynatmış. Siz dä yamanın onnara, svatelär, ya bakın nicä yalvarêrlar svatular. Hadi, hadi, hadi. Svatular hem svatelär, şen-şen oynayın. Bir kerä bu dünneyä geleriz, bunu annayın. Hiç kavga etmeyin, ara edin pekçä. Er erindän oynasın, atlayın delicä. Svatular hem svatelär, şen-şen oynayın. Bir kerä bu dünneyä geleriz, bunu annayın. Hiç kavga etmeyin, ara edin pekçä. Er erindän oynasın, atlayın delicä. Hiç küsmeyin onnara, saygılı svatelär, içkili adamnar biraz uşaklara benzerlär. Filcan, filcan ardına durmadan buyurdular. Hiç saada da bakmadılar, raat-raat konuştular. Siz dä onnarı görüp, şaşıp da kaldınız. Sölenä, sölenä, onnara yaklaştınız. Ama svatuların kafasına rakıcık çıkmış. Koşulunca muzıka onnarı da oynatmış. Siz dä yamanın onnara, svatelär, ya bakın nicä yalvarêrlar svatular. Hadi, hadi, hadi. Svatular hem svatelär, şen-şen oynayın. Bir kerä bu dünneyä geleriz, bunu annayın. Hiç kavga etmeyin, ara edin pekçä. Er erindän oynasın, atlayın delicä. Svatular hem svatelär, şen-şen oynayın. Bir kerä bu dünneyä geleriz, bunu annayın. Hiç kavga etmeyin, ara edin pekçä. Er erindän oynasın, atlayın delicä. Svatular hem svatelär, şen-şen oynayın. Bir kerä bu dünneyä geleriz, bunu annayın. Hiç kavga etmeyin, ara edin pekçä. Er erindän oynasın, atlayın delicä. Svatular hem svatelär, şen-şen oynayın. Bir kerä bu dünneyä geleriz, bunu annayın. Hiç kavga etmeyin, ara edin pekçä. Er erindän oynasın, atlayın delicä. Vay-vay sizi, svatular! Bizim kıştakı sabaalenki programamızda olacek gözäl, özel bir konuşmak, neredä gagauz erimiz enidän duuyacek. Eni türkü çıktı gagauz eri için, angısını yarattılar hem dä büün dä çalaceklar, temsil edeceklär eni bir kliptä Gagauziyanın şannı artistleri Lüdmila Tukan hem dä Valentin Ormancı. Lüdmila, Valentin, sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayır olsun. Sabaa hayır olsun. Enidän sevinerim sizi görmää bizimnän birliktä gagauz erindä hem dä patriotika temasını brakmayarak bir tarafa, enidän kendi sevginizi, saygınızı gösterersiniz bizim gözäl küçük vatanımıza. Bu sabaa yapacınız prezentaţiya eni bir türküyä. Ölä. Gagauz erim. A bu dueti toplakanı bir erä, bu baalantıyı toplakanı bir erä, söleyelim, kim ozaman yazdı lafları, Kim işledi bu türkünün çeketmesindä? Lafları hem muzıkayı bän yazdım. Öteyä dooru da Lüdmila annatsın, kim çalıştı. Bu aranjirovka kim yaptı? Kim yaptı muzıka tertibini, ölä mi? Muzıka tertibini kim yaptı? Bän herkezinizi selämneerim büünkü gündä. Çok sevinerim, ani büün genä sizinnän barabarız, birliktäyiz. Var bölä bir kolaylık ana topraamda, vatanımda sizinnän buluşmaa da kendi yaratmalarımnan, kendi eniliklerimnän genä dä enidän paylaşmaa. Bilersiniz, ani evä gelerim diil çok, ama geldiynän dä savaşêrım bütün bereketimi, ne toplêêrım, getirmää sizä burayı, ana topraama. Büün dä biz sizinnän genä işidecez eni bir türkü, angısını biz benim kolegamnan birliktä barabar çıkardık, maasuz bizim Gagauziyamıza deyni, gagauz halkımıza deyni. Taa ilerdän dä herzaman söleerim, ani bana deyni patriotika türküleri bölä önemli, bölä ayırı bir er alêrlar benim yaşamamda, tutêrlar. Onuştan, açan bu teklif oldu Valentin Ormancıdan, ani çalalım bölä bir türkü, angısı baalı patriotikaylan, elbet, bän dedim, bän kayıl gelerim. Neçinki ne kadar biz birliktä, artistlär, çalacez bu türküleri, türküleri baalı patriotikaylan, ne kadar biz yaşadacez bu türküleri, o kadar da gagauz dili taa yaşayacek, hem dä umutlanêrım, ani öteyä dooru ileri gidecek. Onuştan kablettim bölä bir teklif Valentin Ormancıdan. Taa ilerdän biz onunnan birliktä çok işledik. Onuştan bän bilerim, ani onunnan zor diil işlemää. İsteerim söleyim, ani bu taraftan Valentinnän kolay çalışmaa birliktä da yaratmaları üzä çıkarmaa. Kablettim bu teklifi, türküyü yazdık birliktä. Da şindi büün var kolaylık, biz bunu gösterelim, türküyü dä sizä seslettirelim. Lafları, muzıkayı kurdu Valentin Ormancı. Bileriz, ani o bizdä kompozitor da, avtor da, gözäl laflar yazêr, bitkidä gözäl şen türkülär yazêr. Ama muzıka tertibi yokkana, ne kadar da talantlı ol, o türkü üzä çıkmêêr. Onuştan biz danıştık bölä aranjirovşçiklerä, angıları diil bir kişi işledi bu türküylän, biri bulunêr Moskvada, bän onunnan çoktan çalışêrım birliktä. Bu Denis Yasük. Çok saa ol söleerim Denis Yasüka. Bir dä sora, ondan sora taa genişletti, taa zenginnetti muzıka tertibini bizim Gagauziyada yaşayan çok talantlı bir muzıkant, angısınnan biz genä çok türkülär taa ilerdän dä yaptıydık, o Vasiliy Dragan. Çok saa ol aranjirovşçiklerä, çok saa ol avtora. Neçinki yazılmasa o laflar, kurulmasa muzıka, olmayacek bölä gözäl şen türkülär. Te bölä oldu gözäl bir türkü, angısının adı Gagauziya erim. Bu türkünün içinä acaba nesoy duygular koydunuz, nelär yaşadınız? Yaşamaktan mı oluşlar? Osa da bu duygular, ne yaşadınız kendi topraanızdan? Bän açan geçän yıl gittiydim Rusiya devletinä. Da orada tölä pek üreem benim raat diildi, beni çekti evä. Açan bän geeri döndüm kendi memleketimä, bu laflar kendilär döküldülär kiyada. Sora peydalandı muzıka. Da bän, açan bu türküyü içimdä bölä işidärdim, duyardım, bän Lüdmila Tukanın sesini işittim o türküdä. Onuştan ona teklif ettim, o da seve-seve kabletti. Da üzä çıktı bölä bir türkü, angısını büün tanıdêrız bizim gagauz halkımıza. Lüdmilanın sesini işittiniz. Bu özel bir vergi artista, muzıkacıya, kimä uyacek bu laflar, kim onu taa duygulu çalacek? Açan bir türkü yazêrsın, bän kendim için söleyim, ani bän hemen işideyim, angı artist var nicä çalsın bu türküyü. Lüdmilanın da biz yaptık taa öncä duet türkülerimizi. Hem dä bizim seslerimiz çok gözäl uyêr. Onuştan bän teklif ettim Lüdmilaya. Hem dä dedim, ani bölä bir türkü çıksın, ani Gagauziyanın iki şannı artisti çalsın bu türküyü. Hem dä bu yıl da bölä bir yıldönümü kutlanacek. 30 yıl, istedik baaşlamaa bu türküyü. Bizdän bir baaş olsun bizim kendi vatanımıza. Gözäl baaş, sevineriz, çünkü halizdän dä bir, deyecez, 30 yıl Gagauz avtonomiyanın kuruluşuna deyni. Bu alem herbir istoriya, herbir yaşamak çizgisi, herbir onun yaşayanına deyni. Diil önemli, burada mı insan yaşêêr, aşırıda mı. Ama bu türkü etiştiynän o insannara da, kim yabancılıkta bulunêr, bu bir çancaz, kendi duuma eri için bir ses, angısını var nicä işitmää, kär kendi topraanda olmayarak ta. Bilerim, ani türküyä çıkardınız klipi dä. Deyecez bölä, o diil klip, ama bir videorolik bölä biz çıkardık, neredä savaştık birliktä videooperatorlan Valentin Ormancılan göstermää, ne kadar gözäl var Gagauziyada adetlär, var bölä gözäl erlär, angılarını biz istedik, savaştık göstermää, koymaa bu videorolä. Sanêrım, ani gördüktän sora sevinecek insannar da, ani bizim Gagauziyamızda var taa bu erlär. Çok önemli bu konu. Neçinki türküyü çıkarmaa deyni, ne kadar dooru bir lokaţiya lääzım bulmaa. Bizä deyni bu taraftan biraz kolay, neçinki Gagauziyamızda Kongaz küüyündä var gözäl bölä bir lokaţiya. Saa ol, Anna Konstantinovna Statova. Çok saa olun, saalıınız olsun. Çok taa ötää dooru da, ileri dooru da ilerlediniz, taa da zenginnediniz o gözäl eri, o lokaţiya, neredä var nicä biz başka artistlarlan da çıkaralım taa ötää dooru gözäl, gözäl kliplar. Hadi, saygılı dostlar, sizinnän birliktä büün bakalım, siiredelim, görelim, ne soy klip oldu bizdä bu şen türküyä deyni. Anılmış Bucakta yaşêêr gagauzlar, bir eşil cennet gibi oldu dolaylar. Ekinnerdän taşêr koca ambarlar, hep mutlu yaşasın bizim insannar. Çotraylan karşı çıkalım musaafirlerä, herkez bilsin gagauzun cömert ürää. Canıma pek paalısın, gagauz erim, büük kısmet düştü bana burada evim. Kızların çiçek açêr, kıvrak boylu oolların, hep bereket versin ayozlu toprakların. Hiç gücenmä, halkım, sade hodulan, unudulsun zorluklar geridä kalan. Dalgalansın bayramız üüsek tepelerdä, sevgi hem annaşmak olsun evlerdä. Çotraylan karşı çıkalım musaafirlerä, herkez bilsin gagauzun cömert ürää. Canıma pek paalısın, gagauz erim, büük kısmet düştü bana burada evim. Kızların çiçek açêr, kıvrak boylu oolların, hep bereket versin ayozlu toprakların. Çotraylan karşı çıkalım musaafirlerä, herkez bilsin gagauzun cömert ürää. Canıma pek paalısın, gagauz erim, büük kısmet düştü bana burada evim. Kızların çiçek açêr, kıvrak boylu oolların, hep bereket versin ayozlu toprakların. Canıma pek paalısın, gagauz erim, büük kısmet düştü bana burada evim. Kızların çiçek açêr, kıvrak boylu oolların, hep bereket versin ayozlu toprakların. Lüdmila, Valentin, saa olasınız klip için. Bölä bir gözäl baaşış. bütün Gagauziyanın yaşayannarına deyni hem dä vatandaşlarına deyni. Acaba, sizin bakışınıza görä, insan ne lääzım duysun bu türküylän? Ne savaştınız etiştirmää bizim sesleyicilerä? Benim bakışıma görä, bu türküdä açılêr bölä bir konu, ani gösterersin, ne kadar senin büük sevgin var kendi vatanına, annadêrsın çok işlär o türküdä. Onuştan bän sanêrım, ani çok insannara bu türkü yakın olacek. Olsun bizdän bölä bir büük baaşış hepsinä, kim yaşêêr Gagauziyada. Hem dä te insannar da, ani aşırı devletlerdä yaşêêr bizim gagauzlar. Onnara, sanêrım, taa da yakın bu türkü olacek. Çünkü onnar çok özleerlär kendi memleketini, ama orada artık yaşêêrlar. Ama onnarın ruhu burada. Dooru. Aşırıda yaşayan insannara deyni, kendim için dä hep bunu söleerim. Bu türkülär nicä bir bölä bir şey sıcak canına deyni. Onuştan öteyä dooru da bän isteerim, taa bölä eni türkülär yazılsınnar. Neredä biz açıklêêrız gagauz erin gözäl erlerini. Nesoy da olmasa, biz bizim bu topraamızda yaptık ilk adımnarımızı, biz burada duuduk, ilk lafımızı söledik, anamı, bobamı. Nesoy da olsa, bu bizim topraamız. Onuştan ne kadar biz bizim topraamız için türkü çalacez, şiir yazacez, o kadar da taa çok yaşayacek. Ama nicä bän oldu artık çok vakıt diilim ana topraamda, bana deyni bu türkülär taa da candan gelän. O türküleri çalarkan, bölä sansın bütün dä canın sıcaklıını orayı koyêrım. Neçin ki bana deyni gagauz topraam, ana topraam, benim vatanım, bana deyni o çok paalı bir er. Bän çok özleerim, herzaman bunu söleerim, ani ana topraamı çok özleerim. Ama ölä olêr yaşamakta, ani lääzım ayırmaa, neredä olmaa, kimin ardına gitmää. Onuştan şükür, ani var büün bir kolaylık, türküleri çalalım ana topraamız için, ölä mi? Evä gelelim, bölä biri-birimizi görelim. Onuştan gücenmeyecez, küsülü durmayacez, ama öteyä dooru hep taa bölä şen türkülär yazacez, neredä açıklayacez Gagauziyanın zenginniini. Bu diil sifteki sizdä bölä bir duet birleşmeniz yaradıcılık uurunda, türkücülük uurunda. İleri dooru kolaboraţiya taa beklemää mi sizdän? Var mı fikirlär, ideyalar? Bän umutlanêrım, bän umutlanêrım, ama kim biler, nesoy olacek. Bu bizim artık dördüncü duet türkümüz. Bir dä yaptık Karina Kadınnan çok bölä faydalı bir türkü, neredä annattık, ani analar, bobalar giderlär kazanca, uşaklar kalêrlar maalesinnän, dädusunnan. Karinaylan da bölä bir duet yaptık. Hem dä çok isteerim şükür etmää İlya İliç Filevı. Artık yanımızda diil, ama o hep yaşayacek bizim türkülerimizdä. O bizä çok gözäl muzıka tertibini yaptı. İsteerim, ani herzaman analım onu bölä sıcak laflarlan, çünkü o gerçektän çok becerikli bir muzıka adamı, angısı artık legenda oldu. Onuştan bän sevinerim, ani bölä oldu bizä kısmet, ani biz çalıştık bu adamnan. Karina deyeräk, o benim kızım. Bän dä sevinerim, ani onun için dä unutmêêr avtor, kompozitor Valentin Ormancı da ona deyni dä teklif eder, da yazılêr gözäl türkülär. Karina da kendi sıcak büük selämnerini yollandırêr ana topraana. O da savaşêr türkülerini orada yaşatmaa. Neredä var kolaylık, o da türküleri çalêr, hem dä öteyä dooru savaşacek, ani bu uurda hep taa eniletmää kendi yaratma yolunu. Onuştan, elbetki, saa ol söleerim herkezä, kim savaşêr, kim nesä yaradêr da bu er üzündä bu izini brakêr. İsteerim bän dä iki laf söleyim İlya İliç Filev için. Dooru söleer Valentin, ani bir legenda, bir epoha artık gitti bizim bu Gagauziyamızdan, bu dünyadan. Buna güceneriz, çok güceneriz, ama yaşamaa gider. Öteyä dooru lääzım bulalım kuvet kendimizdä da öteyä dooru yaşamaa hem dä İlya İliç Filevın türkülerini yaşatmaa. Türkülär yaşayınca, kompozitorlar da, avtorlar da, hepsimiz birliktä yaşêêrız. Karina saa olsun kendi yaradıcılıı için, öncä sölediniz, ani orada da yaşadêr gagauz türkülerini. Bu birleşik baalantılarınız kopmasın. Sizä dileerim, Valentin, Lüdmila, sizä dä birliktä. Çünkü gözäl yaratmaları çıkarêrsınız üzä, gözäl çalêrsınız. Bu türkünüz dä "Gagauz erim", bu oldu bir halizdän bir baaşış Gagauz avtonomiyanın kuruluşun 30-uncu yıldönümünä. Belli ki, hepsi artistlarımız savaşêrlar nesä kendi bir becermeklerini, nesä kendi canını koymaa, ama bu halizdän bir baaşış oldu bizä deyni. Biz dä buna sevineriz, ani biz bölä gözäl bir baaşış yaptık bizim ana topraamıza. Onuştan isteerim, ani türkü dä yaşasın. Da öteyä dooru da biz birliktä Valentinnan taa çok eni türkülär çıkaralım üzä. Duet mi olarak, diil mi duet mi, ama hep ilerledelim yaratma yolumuzu. Sizä kolay gelsin işinizdä, bekleriz eni yaratmaları. Saa olun. 2024-üncü yılımız artık gider bizdän, son ayını onu yaşêêrız. Ama herbir insana deyni mutlaka yıl gidärkän yapêrsın nesä çıkışları. Acaba siz nelär kazandınız, nelär getirdiniz yaradıcılıınızda hem dä yaşamanızda bu yılın içindä? Başarılıydı mı? Bu yıl, elbetki, sevinerim, ani bu türkü çıktı başa. Var taa çekettirilmiş türkülär, ama bän sanêrım, onnarın da vakıdı gelecek. Beki bän taa diilim hazır. Ama savaşêrım, ani eni türkülärlän kendi duygularımı gagauz halkına göstermää. Onuştan o türkülär lääzım, nicä deerlär, ekmek lääzım pişsin. Da açan duyêrsın, ani o hazır, ozaman da gösterersin insana, ne yaptın. Onuştan hazır olunca bän gösterecäm o türküleri. Bän dä sevinerim, ani Allah baaşladı bizä taa bir yıl. Şükür Allaha, etişeriz bu yılın sonuna, bitkisinä. Ama bu yıl, benim bakışıma görä, genä dä çok şükür, bereketli bir yıldı. Neçinki eni türkülär dä çıktılar üzä, biz bunu savaşêrız, o da yavaş-yavaş olêr. Bölä bir türkü, "Gagauz karıları", benim repertuarımda oldu. Karıların günündä bunu baaşladık hepsi Gagauziyanın karılarına, hem dä diil sade Gagauziyada yaşayan karılara. Bölä bir türkü çıktı. Bu Valentinnan duet olarak türkümüz oldu. Taa başka işlär dä oldular. Bunun için var nicä çok-çok lafetmää. İnsannar hepsi savaşêrlar yılın bitkisindä kendinä bölä bir çıkış yapmaa. Bän dä bir çıkış yapınca söleerim, ani çok şükür, te ne var büünkü gündä, bunu kaybetmeyelim. Öteyä dooru da gelän 2025-inci yıl olsun taa da bereketli, olsun taa da zengin, ama çok önemli, ani er üzündä olsun usluluk. Usluluk olduunan, ayledä annaşmak varkana, insan saalıktaykana, ayaktaykana, eni fikirlär dä gelerlär, da o eni fikirleri üzä dä birtan kolay olêr çıkarmaa. Onuştan kahırlar da var. Elbet, o yaşamak, yaşamakta bir biyaz, bir kara çizi olêr. Ama insan lääzım bu işä hazır olsun. Çok kerä ölä kahırlar gelerlär, onnarı zor geçirmää, bölä kendini bir pauzaya koyêrsın, deersin, şindi lääzım vakıt biraz bölä kendi kendinnän birliktä olmaa, bölä dä olêr. Diil sade bölä olsun şen türkülär, hertürlü zamannar olêr insanda. Bendä dä ölä oldu bu yılın. Ama öteyä dooru kalkêrsın, kendini kanatlandırêrsın, bulêrsın kuvet da öteyä dooru kaldırıp kafanı gidersin. Neçinki yaşamak ilerleer, biz dä lääzım türküylän birliktä gidelim, adım-adım yaşamamızı ilerledelim. Bu gidän yıl acaba oldu ölä, nasıl düşünärdiniz, plannadınız mı onun çeketmesindän? Osa da bişey diişiklär mi oldu, ne hiç beklämediniz? Bana deyni birazcık bölä oldu, ani hiç beklämärdim, ani bu yıl benim bobam artık brakacek bizi. Bana deyni bu pek büük bir kahır geldi. Artık bobamnan daalıştık. Bana deyni bu pek büük bir kahır oldu. Bu yaz kaybettim bobamı, onuştan bän bu kahırı hiç beklämärdim, ama bu yaşamak. Yok ne yapmaa. O pek beenärdi benim türkümü, "Bobanın elleri". Açan işidärdi bu türkü, därdi: "Bu benim türküm, kızım". İlktän raametli oldu bobam. Birazdan sora da İlya İliç gitti. İlya İliç dä, deyecez bölä, o benim türkülerin bobasıydı. Onuştan bu yıl bana deyni bölä biraz kahırlı oldu. Kendi bobamı kaybettim. İlya İliç braktı bizi. Savaştım bulmaa kendimdä kuvet ötää dooru. Elbet, yaşamaa. Ama zor. Te bunu sade beklämedim hiç. A öbür işlär, ne koyduydum neetimä, ne düş gütmeklerim vardı, hepsi, şükür Allaha, aslıya çıktılar. Umutlanêrım, ani gelän yıl olacek taa da islää bizä deyni. Da bölä kara haberlär gelmeyeceklär. Eer şindi döndüräydik bu yılın çeketmesini, nesoy nasaatlar kendinizä vereceydiniz yılın çeketmesindä? Eer bölä kolaylık olsaydı, elbetki, başka türlü biraz kendini var nicä dä götürmää, kullanmaa te o şanslar, ani çıkêr karşımıza. Çünkü biz hep bölä kafamız karışık da dikkatlı olmêêrız bu işlerä. Ama sora geridän işleer, ani keşke yapsaydım, keşke oraya gitsäydim dä başka türlü olacaktı. Ama genä dä lääzım umutlan yaşamaa, diil lääzım kahırlanmaa bu üzerä. Çünkü yaşamak ilerleer. Sanêrım, ani ötää dooru da Allahın yardımınnan çok gözäl eni kapular açılacek da ötää dooru genä başarılı işlär yapacez. Bän dä ölä söleyecäm, ani taa çok savaşmaa lääzım biri-birimizä, kendi yakındakı kişilerimizä taa çok vakıt bulmaa. Neçinki yaşamak gerçektän dä pek kısacık. Savaşalım kendi yakındakı kişilerimizi gücendirmemää, taa çok onnara sıcak laf sölemää, buluşmaa onnarlan, ne kadar taa çok onnara sarmaşmaa, biri-birimizä küsmemää. Ani neçinki bunnar da sadim kalêrlar. Ama bakmayarak hepsi bu işlerä, lääzım çalışmaa da. Duran taşın altına su akmêêr. Onuştan bölä oturup ta durmaa yakışmêêr. Ne kadar taa çok kolaylık var, lääzım, vakıt oldu mu, bölä boş vakıdın oldu mu, lääzım genä düşünmää. Nelär bän taa yapayım, ani bu er üzündä dooru izimi brakayım. Onuştan bän bölä kendi kendimä söleyeceydim, geeri dönüp tä, ani lääzım taa çok vakıt bulmaa da bölä bir şeyi belli etmää. Vakıt boşa geçirmemää. En kısmetli moment, angısı 2024-cü yılda oldu sizin yaşamanızda? Bän sevinerim, ani bu yıl uşaklarlan, kimnän bän çalıştım, onnar üüsek ödüllär kazandılar aşırı devletlerdä dä. Sevinerim, ani bizim türkülerimiz yaşêêr. Ani bu duet türkümüz çıktı bölä gözäl bir yıldönümünä, bölä bir kolaylık var onu baaşlamaa halkımıza. Gözäl, saalıımız erindä, hava gözäl büün, sevineriz. Allah versin hepsinä saalık, uygunnuk, annaşmak olsun, sevelim, sayalım biri-birimizi, o zaman hepsi olacek islää. Bana deyni dä oldu bölä bir kısmetli bir iş. Bän pek düş güdärdim düşmää bu programaya, angısı baalı Andrey Malahovlan. Pek istärdim oraya düşmää. Bilmeerim, ne bu kadar. Bän demeyecäm, ani ondan sora bölä bir şey benim yaşamamda diişiklik oldu. Ama te bän pek düş güdärdim o programada bir pay alayım. Onuştan isteerim söleyim, ani bu yılın içindä bana deyni en kısmetli bölä bir hediye gibi oldu, deyecez, bir baaşış gibi oldu. Te, ani bän pay aldım bu programada. Çok sevindim buna. Ani esaba almışlar, ani teklif ettilär da bän dä orada pay aldım. Bana deyni genä dä, benim yaratma yoluma deyni bu oldu bir bölä bir zenginnik. Bän ölä sayêrım. Onuştan çok sevindim buna. Benim yaşamamda bu bir kısmetli bir iş. Ötää dooru da umutlanêrım, ani olacek taa başka büük proektlär, neredä olacek kolaylık taa pay almaa. Ama hem en önemli, biz olalım gerçektän dä saalıkta hem dä ayakta. Korkmayın düş gütmää, istemää, Dooru. bir şeylär yaşamaktan beklemää, çünkü onnar sizin hatırınızlan, sizin çalışmanızlan aslıya çıkabilirlär. Bölä nicä Lüdmilanın Tukan istedii, hem dä olmuş o bu yılda. Bän sizä dileerim bu yılı kısmettä, saalıkta, sevinmeliktä geçiräsiniz. Hem dä bir dä taa sorayım, acaba Eni yılı neredä karşılayacenız? Kiminnän karşılayacenız? Biz Eni yılı adetä görä düşüneriz, isteeriz aylemizdä, birliktä, evimizdä karşılamaa. Onuştan biz bu konuyu açıkladık aylemizdä, düşündük, hepsini koyduk bölä sergincä. Onuştan biz, benim aylemdä, bizim aylemizdä bu yortuyu karşılayacez evimizdä. Hepsi adetlerä görä. Sora da yakında olacek bizim bu gagauz yortuları, Kolada yortusu, Hey-hey yortusu, onnarı da biz hepsi gagauz adetlerinä görä evimizdä karşılayacez. Uşaklarlan birliktä var orada yakındakı kişilerim, hepsimiz birliktä toplanêrız da onnarlan karşılêêrız bu gözäl gelän Eni yıl yortularını. Ne mutlu canınıza, Lüdmila, ani orada da bakêrsınız bizim halk Nesoy da olsa, yortularını. Biz başka da vatanda yaşayarak, biz kalêrız hep gagauz. Da, gagauzluu da götüreriz ötää bizimnän birliktä. Neredä dä biz olsak, o bizim içimizdä. Valentin? Lüdmilanın var aylesi, onuştan bu çok gözäl, ani o ayleylän barabar karşılayacek Eni yılı. Bän taa diilim evli, onuştan bän kendi dostlarımnan karşılayacam. Çünkü benim dostlarım da onnar benim gibi bölä cümbüşçü, bölä pozitiv insannar. Çok gözäl geçer bu Eni yıl karşılaması. Onuştan sanêrım, bu da Eni yıla gözäl girecez, şen. Herbir artistin yortusunda, aylä yortusu olsun, olsun, nesoy yortu da olmasın, türküsüz geçmeer. Var umudum, ani gagauz türküleri, Eni yıl içindä var türkülär, var şen türkülär, şakalı türkülär dä, onnar öteceklär. Koy ötsünnär aylelerinizdä, hem dä getirsinnär bu gözäl seslärlän eni kısmeti aylelerinizä, eni sevinmelikleri, eni bereketi. Bereketi her taraftan, yaradıcılık tarafından. Masanız herzaman dolu olsun. Bizä dä mutlaka geläsiniz, Gagauziyanın siiredicilerinä eni yaratmalarlan. Bunu bekleriz. Saa olasınız, ani katıldınız programamıza. Eni türkü için 30-uncu yıl dönümünä, ne adalı Gagauz avtonomiyanın kuruluşuna deyni. Bu sizdän halizdän bir büük baaşış. Bän dä kısmetli kendimi duyêrım, ani evä gelincä var nereyi geleyim, ani siz varsınız, onuştan sizä çok saa olun, siz dä hiç hastalanmayınız. Ötää dooru hep bizimnän bölä birliktä olunuz, teklif ediniz. Biz sevä-sevä, açık üreklän gelecez sizin programanıza, neredä annadacez kendi eniliklerimizi, gösterecez kendi eni türkülerimizi sizä deyni maasus, bunnarı hepsini çalacez. Sade olsun saalık, uygunnuk hem dä er üzündä usluluk. Ne kadar o şindi önemli büünkü gündä. Usluluk olsun, öbür işlär hepsi olaceklar. Bän dä çok isteerim şükür etmää GRT kompaniyasını. Çünkü gerçektän faydalı bir iş yapêrsınız halka deyni, bu çok önemli. Bizim dä yaratmalarımızı çok üüsek uurda tanıdêrsınız. Onuştan siz dä saa olun, var olun. Yaşasın GRT kompaniyası. Allah versin. Saa olasınız. Saa olun. Gözäl, ii, kısmetli yolculuklar sizä. Saa olun. Saa olun. Konuşmamız sabaalenki programamızda yaklaştı kendi sonuna. Gagauziyanın şannı artistleri Lüdmila Tugan hem Valentin Ormancı bizimnän birliktäydilär. Bu kış gözäl sabaında musaafirlerimizi geçireriz. Programamız da ilerleer.